Еңбекші Қазақ ауданы Еңбек орта мектебінің 3-ші сынып оқушысы Кенжебек Заяров, Абай Құнанбаев, 8 ай. Алыстан серпіп, жүректен тебіп, шымырлап бойға жинаған, қиядан шауып, қисын тауып, тағына жетіп қайырылған, толғау 90 қызыл тік, түсірейін сен өзіңді. Өткірген жүзі кестенің бізді өнекті сенде шалмас, білгенге баса білмешке адам, адамдар бәрін алмас, күмісіз қылап ойғалақ.